Siosefa ko Suliana Longotelema. Tapu ki he hā mai ʻa e ʻAfio ʻa e Tonga. Tapu ki hono fale tapu. Tapu atu ki he sino ʻo e Pekia Siosefa. Fakamaau ʻaupito ki he taʻahine tokolahi ʻa e ʻOtua. Tapu atu kia Mateo. Ko e taha e fāmili. Tapu atu ki he setuata. Ko e pisi. Tapu ʻaupito ki he ʻOtua. Mapo. He fale ʻa, ia, pea mo fale ʻa. Mo ke u fakafofonga atu pē ha kiʻi lea fakamālō. Ke ʻosi pē eni kae hoko atu ʻetau ʻosi. Monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, tuʻu mo kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, tuʻu mo kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e misiteli hono ua fakakololia, ko e hāʻele hake ʻa Sēsū ki hēvani. Tau kole ʻa e loto ʻamanaki mo e holi moʻoni ki hēvani. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa. Hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. ʻOatu mai ʻa e ʻaho ni haʻamau meʻakai ko e ʻaho ni, pea fakamolemole ʻemau angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai ʻemau Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua ke fai ʻemau angahala, Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Sātu Malia, ʻOtua Siʻoto ʻofa Malia, ʻoku ke moʻui kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe fefine fua pē, pea faitāpuekina ʻa e fua ho manava ko Sēsū. Kolōlia hono fā, ko e pekia ʻa Malia mo ʻene hiki hake ki hēvani. Tau kole ʻa e pekia ʻo tautolu. ʻE mamata mai ki hēvani, Ta Muʻomuʻa Fā, ko homau puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ʻi hēvani. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Misiteli fakakolōlia hono nima, ko e fakanofo ʻo Malia ko e Kuini ʻo Hēvani. Tau kole ʻa e loto ʻofa mo falala ʻaupito kia Malia. ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa. Ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ʻi hēvani. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia koe ʻi he fefine fua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. mate. ʻĀmeni. ʻOfa Malia, ʻoku ke maʻu kalāsia, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki, ʻoku ke monūʻia ʻa koe ʻi he filefua pē, pea ʻoku fai tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. taimi pē ke foʻou. Ko lau ia tangata pē. Ko ʻAkata ena, ʻo loto ena, fakaʻalele pē, ʻo ia, ʻo fāki talato mau ʻofa. ʻI tangataʻeiki. Tena. ʻIkai ke te meʻa ke ʻave ko ē ʻi he peni ko ē. ʻAi ke nau hele pē ki he, ki atu ki he. Yeah. I'm sure I can remove that. One, two. Okay, okay. Tapu ki he Tamai ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fale tapu. Tapu atu ki he tangataʻeiki pātele palokia, ʻApiaulani Kakau. Pea kia Pātele Saimone, ko Haʻa Fakaʻulungaanga Tonga. Tapu atu kia ki he tauhi, mo e puleʻanga mo e potungāue ko ē. Fakaʻapaʻapa ʻaupito atu ki he taʻahine ko ʻĀkara, fakalāngilangi ʻo e pekia. Tapu atu kia Malupō mo Lehā pea mo Falefā. Tapu atu kia Kula, noa ʻi he kafa fonua. Fakaʻamu ke kakato pē ngaahi fakatapu, ko e taha taumia pē kole ke hūfanga atu ai. Tapu atu kia Mateo, pea pehē ki he kau mātuʻa kotoa pē fāmili. Tau lava pea pehē ki he ongo faʻē fale lōua, tafaʻaki faʻē fale ʻa fefine mo e faʻē fale ʻa tangata. Tuku homou taimi ka mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ke tau fai e misa fakaʻosi ʻo Sosefo, kae toki ʻalu ki hono ʻapi malu. Fakamālō atu he lava lolo e ngaahi fatongia kotoa pē. Ka mou meʻa mai ke tau fakakakato ʻa e fatongia ʻo Sosefo ki he siasi, pea mo e fatongia kotoa pē ki he fāmili, ʻoku ʻoatu ia fakataha he ʻaho ni, mo e lea talitali, fakamālō atu kotoa mei he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili kotoa pē ʻo Sosefo, ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, leva lea atu ʻa fatu. Fāmili, kae ʻikai ha sai ʻa e kolo, kae pehē ki ʻE ʻOtua, ko e ʻAfiona ʻoku maʻu ai ʻa e meesi maʻa e angahala, pea mo e fiefiaʻanga ʻo ʻetau māʻoniʻoni. Mau hūfekina atu Siosefa Malia Makaahi. Pea ko hono sino eni ʻoku mau fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e louau faka-Kalisitiane, koeʻuhi kae fakaʻatā ia mei he ngaahi haʻi ʻo e mate. Talitali lelei atu ia ki he fakatahaʻanga ʻo e kau māʻoniʻoni, hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. Ko e ʻuluaki konga tohi ʻoku toʻo ia mei he ʻuluaki Kolinitō, vahe 15, veesi 54 ki hono 58. Ko ia, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe fakamoʻoni ʻa e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. ʻE mate, ko fā haʻo huhu? ʻE faʻitoka, ko fā hoʻo mālohi? Ko e huhu ʻo e mate, ko e angahala. Pea ko e mālohi ʻo e angahala, ko e fono. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki ke tau mālohi ʻi hotau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Ko ia, ko hoku kāinga ʻofeina, ke mou tuʻu maʻu, taʻengāue, ʻo tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku mou ʻilo, ko hoʻomou ngāue ʻi he ʻEiki ʻoku ʻikai taʻeʻaonga. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ko e Saame fetaliaki, ko e tali. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, pea ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, pea ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ʻEiki ʻa e tauhi sipi lelei, ʻoku ne tauhi au, pea ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e ngoueʻanga lanu mata mo lau maʻuiʻui, ʻoku ne fakanonga ai au. ʻOku ne tataki au ki he ngaahi vai ʻoku tafetafemālie, ke mālōlō ai hoku laumālie. ʻOku ne ʻave au he hala ʻo e moʻui, pea ʻoku ne moʻoni ki hono huafa. Tali. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, ʻoku ʻikai te u masiva ha meʻa. Pea kapau te u ʻaʻeva he teleʻa e malumalu ʻo e mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi. Ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko, kuo ke fakanonga ʻaki au. Tali. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, ʻikai te u masiva ha meʻa. Kuo ke tokateu ha kātoanga maʻaku, kae mamata pē hoku ngaahi fili. Ko hoku ʻulu, kuo ke pani ʻaki ha lolo, pea fonu mahuohua ʻeku ipu. Tali. Ko e ʻEiki ʻa hoku tauhi, pea ʻikai te u masiva ha meʻa. Ko e moʻoni, ko hoʻo angalelei mo hoʻo ʻofa ʻe muimui ʻiate au ʻi he kotoa e ngaahi ʻaho ʻeku moʻui. Pea ko e fale tonu ʻo e ʻEiki ʻe hoku nofoʻanga ʻo lauikuonga ʻo taʻengata. Tali. Ko e folofola hono ua, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Kalētia, vahe 5, veesi 22 ki he 23. Te u toe fakahoko atu, Kalētia vahe 5, veesi 22 ki he veesi 23. Ka ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, mo e fiefia, mo e melino, mo e kātaki fuoloa, mo e angavaivai, mo e angalelei, mo e tui, mo e angamalū, mo e anga taʻekona, angaʻofa, pea ʻoku ʻikai ha fono ia ke taʻofi ʻaki eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ko e tokateu ʻo e ongoongolelei. ʻAleluia, ʻaleluia. Kapau te tau pekia mo Kilisitō, pea te tau moʻui fakataha mo ia. Pea kapau te tau fai tōnunga ai pē ki he ngataʻanga, pea te tau pule fakataha mo ia. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻA e konga eni mei he ongoongolelei toputapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione hono 11 e vahe. ʻI he fanongo pē ʻa Māʻata kuo aʻu mai ʻa Sēsū, naʻa ne fakafeʻiloaki atu kiate ia. Ka naʻe nofo pē ʻa Malia ʻi fale. Pea lea ai ʻa Māʻata kia Sēsū, ʻEiki, kapau naʻa ke ʻi heni, he ʻikai ke mālōlō hoku tuongaʻane. Ka neongo ia ʻoku ou ʻilo, ʻe fai ʻe he ʻOtua ha meʻa pē te ke kole kiate ia. Pea talaange ʻe Sēsū, ko ho tuongaʻane ʻe toe tuʻu. Pea tali ʻe Māʻata, ʻoku mahino pē kiate au, ʻe toe tuʻu hoku tuongaʻane ʻi he ʻaho fakamui. Pea toki lea ʻa Sēsū ki ai, ko au pē ʻoku fai ai ʻa e toetuʻu mo e moʻui. Ko kinautolu kotoa pē te nau tui kiate au, te nau moʻui neongo kuo nau mate. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Fakatapu ki he nima mo e tuʻu kotoa e fāmili, kae ʻumaʻā ʻeku papa makehe, ʻia Sosefo. Ko ʻeku hiki mai mei Haʻapai ʻo maʻu ʻi Lapaha, ko e fuofua Sāpate ko ē naʻa ku hanga ʻo fakafeʻiloaki au ʻi Lapaha, naʻa ku ʻai ke lea ko eni. Kae papa, ʻoua te ke toe hela mai koe ia he fakaongosia mai. He ko e kiate au ʻoku ou tui ʻoku hala e lau e folofola, ʻaonga e palōfita ʻi homo kolo. He ʻoku ou ʻilo kātoa pē moutolu. Pea ko e foʻi meʻa naʻa ku fakamanatu ʻi Lapaha. ʻOua te ke toe hela koe ha talatala mai ha meʻa ha taha. He ʻoku ou ʻosi ʻilo kātoa pē au kimoutolu, mo e ngaahi tuʻunga fale ʻoku tau lele mai mei ai. Ka ʻoku ou fiefia ia, ʻi he ʻaho ko eni, ke fai e funeral misa, fakafetaʻi ʻia Sosefo. Ko e kolo folofola ʻoku fili mai ʻoku ou tui, ko e meʻa mahuʻinga taha kiate kitautolu, ko e hā e ngaahi fakahinohino ʻetau nofo he māmani. Naʻa mau faingamālie he māhina kuo ʻosi, ka naʻa loto ʻena tai ki Loma ke fakafeʻao mai e Kātinali, hili siʻene tokoto ia ʻi he māhina ʻe ua. Naʻa mau ʻalu atu ʻo aʻu Pita mo Paula. Ko e taha eni e akonaki fakaʻofoʻofa kiate au, ʻoku ou faʻa ʻalu pē ki ai ka ʻikai ke fakakaukau. Ko e ngaahi pou ko eni ko ē he Peter Square, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakatātā kau māʻoniʻoni, ka ko e taha eni e fakamanatu e fai Tui Tapu. ʻOku fiemaʻu ia ke keli ke aʻu ki he fakamaʻi ʻo e moʻui kia Sēsū. He ko e taimi ʻoku ʻi he fakamaʻi ko ia ʻa e moʻui ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē, ʻe fakamaʻi ʻa Sīsū pe ko Sēsū, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe taimi ia ʻe toe heke holo ai e moʻui. Tuʻu fakamaʻi. Pea naʻa mo ha ngaahi faingataʻa, mo ha ngaahi ʻahiʻahi ʻe fetaulaki mo e tangata mo e fefine ko ia, ka ko e fakamaʻi ʻo e moʻui ʻoku ʻi he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko kiate ia. ʻOku ou fakakaukau, ko e siʻi faiʻaho ʻa Sisioloni naʻe fai ʻa Mopoi mo Sisioloni naʻa ku lele atu ai. Ko e ʻaho pē naʻa feʻiloaki ai mo Sosefo, feʻiloaki ai mo Kaunoa, naʻe fakatou fakaʻaho. ʻAho fakafiefia, feʻiloaki mo kinaua, kae talanoa, mau faitā, ka naʻe hoko atu e fononga ko ia he ʻaho ko ia ʻo e sākalamēniti. Ko e ʻaho pē naʻe feʻiloaki ai mai ko ē. Pea kuo pau kiate au ʻoku haʻu e siʻi fakakaukau ʻi loto. Ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ou fie vahevahe he ʻaho ni, ʻi he folofola ʻuluaki, tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu ʻo tui he ʻEiki. Ko e foʻi fakalea mahuʻinga. ʻOku ou fakakaukau. ʻOku ou fakakaukau pē. Mahalo ko e kāsio pātele pē ʻa pātele ko e ngāue ʻa Sosefo. ʻIkai te u pehē, ʻikai ke hala. Te u pehē ko e ngaahi lotu ʻa Nasaleti. Ko e ngaahi lotu ʻa kimoutolu. Hūfia kimautolu. Pea mau tali ai ko e kāsio. Ko e ngaahi lotu pē ko ha meʻa ha fāmili. Pe ko e meʻa pē ha niʻihi. ʻA ia ko e tatau ko e haʻu e fakakaukau, siʻi ngaahi fofonga, ʻa e ngaahi tuʻunga fale naʻa tau ʻalu mei ai, pea mo e ngaahi mateaki naʻa nau fai. ʻOku ʻikai ke fai ha ofo ia, ʻoku ou fakakaukau kia Sosefo ka naʻe ʻikai ke ma fetaulaki. ʻOku ou tui pē hiva fitu naʻa ku ʻeke mai ai ʻi meʻa mūsika naʻe fai ʻi Hilo, Hauaiʻi, ʻoku ou fakakaukau ki Hauaiʻi. Naʻe ʻi ai e fāmili naʻa nau ʻomai ʻenau visa ʻi Fisi, naʻa nau ʻomai ai ke fou mai ai ʻi Maui. Naʻa ku haʻu ʻo nofo he fāmili, naʻa taha ki kinga taha. Hala ke ʻiloʻi naʻa ku hala. Ka ko e ʻuhinga pē naʻa nau afe ange ʻi Fisi. Ko e fuofua taimi naʻa ku moʻui ai e tukituki ʻa e tamai ʻi he matapā, ko e fānau ko Save. Pehē mai ʻa Save kiate au, ʻOku ʻi heni ʻa e tamasiʻi ʻa Fāone mo Potuʻalo mei Lapa. ʻOku sio atu. Ko au. Ko e taimi naʻe siʻi haʻu ʻa Save ʻo ʻomai pea ne fakamatala mai e tuʻunga e pāmāʻapi. Naʻe feinga ongo fakafiefia. Naʻe feinga ongo ʻi ʻoku ʻikai ke u lau ʻoku pehē ʻoku paea he feituʻu, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ou ʻilo mei he fāmili, ko e kāinga mo mātuʻa. ʻA ia kiate au e foʻi fakakaukau, foʻi fakakaukau atu e tuʻunga fale ʻoku hanga kitautolu. ʻA e anga e nofo ʻa e fāmili, taimi ko ē ʻa e meʻa ko ē, ko e fakaʻapaʻapa, pe tauhi ʻaki e mā. Ko e fehuʻi ia, kamata tau pehē ʻa e ngaahi ʻaho. ʻIkai ke toe fie fakalongo mai e niʻihi. ʻOku ʻikai ke toe sio ki he ʻulumotuʻa, ʻikai ke tau toe sio ko hai. Ko e ʻuhinga ko e hā naʻa ku ʻikai ke fakamaʻu ʻa e moʻui ʻa Sīsū, pe ko Sēsū. Ko e foʻi fakamanatu fakaʻofoʻofa ia e folofola ʻuluaki ʻa e mate. Ko fē ho kukuna? Kuo ikuna ʻe Sīsū, ʻo Sīsū ʻe Malia mo toe tuʻu mei he pekia. Ka ko e foʻi fakamanatu ʻoku fai ʻe Paula ki he kakai Kolinitō, ko e fakamanatu pē mo ia kiate kitautolu. Tuʻu maʻu he moʻoni ko ia. ʻOua te ke toe heke holo. Tau sio ki he talanoa ko eni ʻo e ongoongolelei he ʻaho ni ko e ʻo fonua. Ko e talanoa, ko e ongo fefine ko eni naʻe ʻalu ʻo ʻaʻahi pē Sīsū, ko Sīsū ʻi he fale kiliniki. Hūfia Sīsū, ko Malia pē taha naʻe nofo atu ʻo fakafanongo kia Sīsū. Ko Maʻata, naʻe hē holo pē he ngaahi meʻa matelie. Sio ki he ʻaho, ko e ʻaho ʻa Sīsū, ko e foʻi lāunga ia. Kapau naʻa ke ʻi heni. Tau sio he taimi lahi, hanga maʻu pē he mamahi, hanga he faingataʻaʻia moʻui, ʻo ne hanga ʻo pesipesi, sivisivi ʻa e matuʻotuʻa, pea mo e ʻilo, pea mo e tui ʻoku ʻiate kita. Sio ki he naʻe, ko e hā ʻa Sīsū, ko Maʻata naʻe ʻuluaki muʻa. Ko e fē meʻa naʻe fai ʻe Malia. Nonga pē ʻa Malia he tuʻunga ko ʻene fakavaʻe ʻene moʻui, naʻe ʻi he ʻEiki pē ia. ʻIkai ke hohaʻa ia ki ai. ʻA ia te ʻomai mo e foʻi pōpoaki fakaʻofoʻofa kiate kitautolu. ʻI he taimi lahi, ʻoku ou tui, ko e ʻaho ko eni tau fakamāmaʻi ʻa Sīsū. ʻOku ou tui ko e faʻahinga tokolahi ʻoku haʻu fakakaukau, ko Maʻata, ko e hā e koloa ke tuʻu, ko e hā e meʻa tokoni. Pōpula ʻetau fakakaukau ko Maʻata. Ko Malia, nonga pē ia, nonga pē ia. He ko e ʻEiki ʻoku tala pē ki ai e folofola. Ko e tavenga, ʻoku maʻamaʻa pē ia. Ka ko e hā e tavenga, tavenga folofola hono ua. Fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fonua he māmani ko eni pe ko ha lao ʻe lava ʻo taʻofi ʻa e foʻi moʻoni ko ia. ʻA e faʻa kātaki, ʻa e faʻa fakamolemole, ʻa e loto ʻofa, ʻa e fefakaʻapaʻapaʻaki, ʻa e fetokaʻiʻaki. Kātoa e ngaahi fua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tavenga folofola hono ua. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau ʻinasi. Ko e ngaahi ʻaho. Sio pē koe, ʻoua te ke toe hea, toe sio pē au. Sio pē koe, hanga pē ki ai ka au. Sio pē au. Tau faʻa feʻungaʻaki holo pē ko e moʻui hoku laumālie, ka ko e kole fakamolemole, ka ko e faingataʻa. Moʻui hoku laumālie ʻi he loto. Tuku ia mai loi, ko e ngā pē, ko e maha, ʻi langilangi maʻau. Mahalo ko e hiki, ʻoku ʻi ai ho fatongia, ui ko kia. Mahalo ko e hiki, ʻoku ngaahi ko e te ke fua kavela. Mahalo ko e hiki, ʻoku ngaahi ko e koloa ʻe matelie pea maʻau. Tuʻu maʻu ko e tui ʻa Sīsū, tuʻu maʻu ko e tui ʻa Sīsū. Ka ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho loto. ʻAho ko eni, neongo naʻe ʻikai ke fuʻu faʻa tokolahi ha fakafeʻiloaki mo Siosefa. Ka ʻoku ou laulauʻaki, pea kolekole. ʻOku faʻa lea ʻi Lapaha ki he ngaahi Lapaha, ko e taha ia ʻe lea ʻo tui pē kuo tamaki ke ni, ka te lea ʻe foki au. Lapaha, ko koe ko e ke Katolika ʻo Lapaha ko eni. Lea ko faʻa pō tau Lapaha. Tuʻu maʻu ko e tui. ʻI he tā lelei ke fai ai e Tuʻi Tapu ʻi fakamanatu ia, ʻaho Pita mo Paula. Tā lelei ke makehe e kakai tangata mo e kakai fefine ʻoku nau tupu māʻoniʻoni, ʻi honau ngaahi ʻakau fakamaʻa ʻia Sīsū. ʻIkai ke fakavaʻe he koloa, ʻikai ke fakavaʻe he paʻanga, ʻikai ke fakavaʻe he mafai, fakamaʻa ʻia Sīsū. ʻE mate, ko fē ko e kukuna. Ikuna. Fakatauange mo e kiʻi pōpoaki mei he tala mai fala mo fakalotolahi kiate kitautolu. Ke lave ko Siosefa ko e ʻia Maʻata, ko e ʻia Malia. Ko e ʻatunga, ko e ʻatunga ʻe tau lele holo mai meʻa kehekehe. Hoko mai ʻa ko eni. ʻIkai ke mateuteu ko e ke fiefia ko e tai, kui mo fakaafe ai. Ka tau fakafetaʻi, fakamālō kiate ia, ʻi he koloa fungani, ʻinasi ai e fāmili, lave monū ai e lotu ʻa e fonua, ke tau fakafetaʻi. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAmeni. Ko e lava mai ko e tau kole atu, tau fakafetaʻi, ʻAmeni, tau kole, ʻAmeni, tau kole. ʻEiki ē, naʻa ke fakanonoa ʻi he mate ʻa ho kaumeʻa ko Lāsalosi. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Kuo ke fokotuʻu hake e mate ʻo moʻui, ʻoange muʻa ki he siʻomau tokotaha ni ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ke fakapapauʻi ʻa Palataisi ki he tangata kaihaʻa naʻe fakatomala. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ʻa e fiefia ʻo hēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Kuo fufulu ʻo maʻa siʻomau tokotaha ni ʻi he papitaiso, pea tākai ʻaki e lolo ʻo e fakahaofi. ʻOange muʻa ki siʻomau tokotaha ni ke ne feohi mo hoʻo kau māʻoniʻoni. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ne meʻakai ʻaki ho sino mo ho taʻataʻa. ʻOange muʻa kiate ia hano nofoʻanga ʻi he taumafa ho puleʻanga fakahēvani. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakafiemālieʻi ange muʻa kimautolu ʻi homau loto mamahi ʻi he pekia ʻa siʻomau tokotaha ni. Tauange ke hoko ʻa ʻemau tui ko homau vai fakanonga, mo e moʻui taʻengata ko e fiemālieʻanga ʻo ʻemau ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Naʻa ne fili ke mate, ka ke fakatauʻatāina ʻa e kakai kotoa pē mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui ko e ʻuhinga e lao ke tau moʻui ai pē maʻana. Pea ko ia ʻemau fiefia, ʻemau hina fakalāngilangi pē ki he ʻAfiona, fakataha mo e kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻo mau pehē maʻu ai pē. Koeʻuhi ka hoko ko e sino, ka ko e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e meʻatokoni fakalaumālie maʻa kimautolu. Ke ʻamanaki ke tukuange ʻe he pekia naʻe toe ʻi he malaʻe ʻo e fakafetaʻi. Pakipaki pea tufaki ki he kau ākonga ʻo ne pehē, Mou toʻo eni pea mou kai kātoa ai, ko hoku sino ena ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. ʻI he meʻa naʻa tau māfana, tau fakamoʻoni, fakafetaʻi ai pē, ʻoange ki he kau ākonga ʻo ne pehē, Mou toʻo foki mo ena mo inu kātoa mei ai, ko e meʻa ʻoku tau toʻo, ko e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe lau ʻi kuonga pea taʻengata. Pea ʻe liʻaki foki kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ʻa e pekia mo e toʻo ho ʻAlo, ko ia ʻoku tuku mai ʻemau moʻui hake ki he ʻAfiona, pea moʻui pea mo e iku foki ʻo e moʻui taʻengata. Pea te fakafetaʻi kiate koe, ʻi he feitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ha tauhi he lotolotonga ho ʻAlo, ʻEiki. Mau toe kole mamahi atu foki lotoloto ʻiate kimautolu ʻa e taha, tuʻunga he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, he lea ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kau ʻatā fakataha. ʻEiki, ke ʻomai foki ʻa e moʻui ʻo e siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga folofola ʻa e tuʻunga māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e kakai, ʻo mau tuʻu tapu falaki ko e popo ʻo e Sākalamēniti, ka te mafu mo fai ʻa e tapu kātoa. ʻEiki, ke ʻafio atu muʻa ki he Tamai ko ē ʻo Sosefo, ʻa ē ʻoku ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Tuku muʻa ke ʻi ai ʻa e kaungāmamahi mo ʻAlo ʻi heʻene pekia, tau ʻave foki ki heʻene toe fakataha mo ia ʻi he toetuʻu. Feitolalo ʻe ʻOtua kiate kimautolu ʻi hono toto, koeʻuhi ke mau konga maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Tapu mālie mo fale tapu ʻo e ʻOtua ko ʻAposetolo Monūʻia, hono hoa ko Sosefo, mo e kau ʻAposetolo Monūʻia. Kae ʻumaʻā foki e kau māʻoniʻoni fua pē naʻa nau fakahōifo ʻa e ʻAfiona ʻi ʻapi. Mau fakavikivikiʻi ai koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ko e ʻAfio, pea tuʻunga foki kiate ia, pea ke lea kiate koe ʻOtua Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau tangi atu, fakahaofi kimautolu mei he kovi fua pē. Feitolalo ʻe toka pē mei he lotolotonga homau ngaahi ʻaho. Pea tuʻu atu koli mai ho ʻaloʻofa, lau ange homau nofo tauʻatāina mei he angahala mo e faingataʻa fua pē. Ka mau ʻofa ki he taʻengata ʻi he hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ki he kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, haʻaku ia melino ʻoku ou foaki maʻamoutolu. ʻOua naʻa ke kole homau ngaahi angahala ka ke tui ʻa hoʻo ʻEkelesia. Tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangatā ʻo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻAmeni. ʻAmeni. Toka mai ke tau fiemālie ʻa e ʻEiki. Fefakakaukaʻi e melino ʻa Kalaisi. ʻEiki Sēsū, ko ia pē ʻa e hala, ʻa e moʻoni mo e moʻui, monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fakaafe ki he tāpuaki ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Folofola mai pē. Tau lotu. ʻEiki, tauange ke fai tokoni muʻa ʻe he feilaulau ʻa e Siasi ʻi siʻomau tokotaha ko eni, Sosefo Malia Vakaahi. Koeʻuhi naʻa ne tali e sākalamēnita ʻo e ʻaloʻofa, pea tauange ke ne kau mo e kau māʻoniʻoni, hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kātaki ʻo meʻa. Kāinga, kimuʻa haʻatau kalekataha ʻi hono fofoʻanga, kalekataha fai muʻa ha tau fakaʻosi ʻo e kalekataha ko eni, Sosefo Malia Vakaahi. Tauange ke tau fakamālō ʻi he hā ʻetau ʻofa kiate ia. Ke ne fakamaʻamaʻa hotau mamahi, pea fakakaukau ai ʻetau tuʻamelie. ʻI he ʻaho te tau toe feʻiloaki fiefia mo Sosefo, ʻi he hā ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa, ʻio, naʻa mo e mate ʻoku ne fakaʻauha mo ia. ʻOku mou tali, mou tali ho Laumālie ʻo ʻave ia ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou omi, kau māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻo tokoniʻi ia. Mou omi, kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki, ʻo fakafetaulaki ia. Tauange ʻe Kalisito ko e ʻEiki ko ē, Siosefa, ke ne ʻave koe kiate ia pē, pea tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki, tukuange muʻa kia Siosefa ʻa e fiemālie taʻengata, ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu homau tokotaha ni ki ho toʻukupu ʻi nima. Pea mau lotu tōʻonga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kalisito, ke ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui, ʻo fakataha mo Kalisito ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi foki ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ke ʻomai maʻa Siosefa, lolotonga ʻene moʻui lauʻi ke fakahā ki ai ʻa hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sīsū. Fofonga hifo ki heʻemau lotu, tali fiefia muʻa Siosefa mo Malia Vakaahi ki Palataisi. Tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fanongoa ʻaki ʻa e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua ke mau toe fakataha mo ia ʻo taʻengata. Mau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalisito ko homau ʻEiki. Tauange ke taki koe, Siosefa mo Malia Vakaahi, ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi. Ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻo taki koe ki he kolo tapu, ki he Selusalema foʻou mo taʻengata. ʻĒmeni. Tau fakahāʻele leva. mai mo e meʻa. Meno, Meno. Ko e Meno Paka. Okay. Mālō. Somebody from the office called. Oh my God. Okay, you want to grab it? You got somebody bring them out with you? Put them in, okay. Right, they're gonna fall off. They're gonna bring the flowers, Ken. Okay.